Kedua, kita membaca asyhadu an la ilaha illallah. Mudah-mudahan dengan berkah itu yang kita baca, selamat kita berataan dunia wal akhirah, dan jua mudahan keluarga kita pun selamat, dan jua orang tuha kita selamat, dan jua jiran tetangga kita pun jua selamat, dan jua mudahan semua orang Islam, semua orang nang beriman, mudahan selamat berataan. Kita mulai nah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala bihi ma nawa syaikhuna wa fi salafina salih wa bihi sanadun ilaihi wa masyayikhina wa muallimina wa ustadina wa walidina wa ajdadina wa li jaddatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa zaharal zahirin, radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin, wa qala radiyallahu anhu. Al-faslus sabi'u fi hubbid dunya. Pasal yang ketujuh pada menyatakan atau pada membicarakan kasih akan dunia atau mencintai lawan dunia atau kada handak tatinggal untuk urusan dunia. Itulah, ya. Nah, jadi ini malam kita sedikit membahas di dalam kitab Hidayatus Salikin tentang masalah cinta lawan dunia. Nah, satu perkara ini bahwa dicela oleh hukum syara. Maksudnya dicela, otomatis dilarang. Gitu. Jadi kalau dilarang berarti kita kada boleh mengerjakan itu. Sama sakali kita, hati kita kada boleh cinta lawan dunia, kada boleh, sama sakali kada boleh. Dikarena dicela. Nah, itu dicela oleh hukum syara. Dikarena kita orang Islam, kita orang beriman, wajib kita beriman, wajib kita percaya bahwa dunia ini bukan hanya di sini aja kita wadah badiam. Kada di sini haja leh, pian. Otomatis kena amun kita sudah mati, otomatis lain lagi dunia tempatnya kita. Di mana itu? Barzakh namanya. Nah, itulah, pian. Jadi di alamnya, di alam barzakh. Nah, di situ nang sebujur-bujurnya alam. Di situ nang sebujur-bujurnya kena kehidupan nang bujur. Adapun dunia nang ada ini, ini seada-adanya ai kita masih, ya kalo, ya. Dunia ini ya kaya itu pang, ad-dunya darul balwa. Dunia ini sebenarnya negerinya bala. Kaya itu ja pang. Tinggal kitanya aja lagi lah sebagai orang nang beiman, yakin atau kada tentang masalah itu, tentang masalah dunia ini negerinya bala. Jadi mun seandai kita yakin ini negerinya bala, kada mungkin kita handak sayang atau cinta lawan nang negeri bala ini, atau cinta lawan dunia tu kada mungkin. Jadi orang nang berakal, bujur-bujur berakal, otomatis inya handak bediam bukan di dalam dunia, kada, di negeri akhirat. Di mana itu kena? Yaitu di barzakh. Di barzakh kena. Habis selesai di barzakh kena di mahsyar kena, ya kalo. Itu panjang-panjang waktunya tu, kada sama nang kaya alam dunia ini. Di barzakh aja panjang, di mahsyar panjang, apalagi kena di mana? Di surga tu, mudahan masuk surga berataan kita leh. Nah, ini satu pelajaran nang akan dikisah ini, pian. Nang alhamdulillah dituliskan di dalam kitab Hidayatus Salikin. Kita berataan syukur bisa membaca, bisa mendengarakan apa nang isi di dalam sini. Dikarena pang lah, dikarena sayangnya, cintanya pengarang kitab lawan kita. Han, alhamdulillah. Jadi jaka bahasa anunya ni lah, jaka bahasa pengertian hikmah di dalamnya itu, seakan-akannya tu sidin tu kada handak sorangan masuk ke dalam surga. Bebawaan sidin kan. Sayang sidin lawan umat-umat Nabi Muhammad nih. Dikarena itu tuh, jadi sidin meulahkan kitab, menuliskan kitab. Nah, jadi tinggalnya kita aja lagi, yang mana kita sudah beisi kitab, yang mana kita sudah ada guru, yang mana kita sudah bemajelisan. Nah, rancak-rancak itulah ka majelis itu. Dikarenakan dalam majelis ini nang dibagiakan ilmu nang gasan nyaman kena di alam akhirat. Itu di antaranya kaya itu, ya kalo. Jadi banyak-banyak kita maambil di dalam majelis. Nang kita ambil tu ilmu agamanya, ilmu agamanya, ya kalo. Salah satu warisannya Rasulullah yang paling baik, yang paling baik, yang paling bagus yaitu ilmu lah, ya. Ilmu warisan Rasulullah tu. Rasulullah kada pernah mewariskan harta, kada pernah. Jadi mun seandai orang handak mendapatakan rezeki nang dari Rasulullah atau warisan daripada Rasulullah, ilmu, banyak-banyak duduk di majelis ta'lim. Banyak-banyak duduk di majelis ta'lim. Itu salah satunya kita, bahwa kita tuh membenarkan apa ujar guru-guru bahari, bahwa dunia ini kada boleh dicintai. Itu salah satunya itu. Salah satunya banyak-banyak duduk di majelis ilmu. Dikarena kena berlawanan itu, yang mana orang cinta dunia kada mungkin jua cinta akhirat. Itu kada mungkin. Kada mungkin. Jadi jaka bahasa orang cinta akhirat, pasti inya kada cinta lawan dunia. Itu pasti kaya itu. Pasti kaya itu. Sebagaimana contohnya, umpama ada seseorang laki-laki, inya setiap hari mencari inya lawan dunia atau cinta inya lawan dunia, ini otomatis karena inya itu kada cinta lawan akhirat. Kada bakal cinta. Apa jar tadi? Man ahabba dunyahu wa adarra bi akhiratihi, ya kalo. Au kama qala Nabi dah. Au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi. Orang nang cinta lawan dunia pasti benci lawan akhirat. Nah, itulah ya, pasti benci lawan akhirat. Tapi kalau orang cinta lawan akhirat pasti kurang atau pasti kada cinta lawan dunia. Nah, itu kebalikannya. Kebalikannya, kebalikannya. Seandai contoh, kita begawi, kita hidup di sini nih, kita hidup. Mun banyak kita mengerjakan kisah dunia, berarti kita kurang kisah akhirat ta. Sebaliknya pulang, amunnya kita banyak menggawi akhirat, insya Allah dunia itu kurang ya kita gawi. Nah, apabila kaya itu, kena apabila sudah akhiratnya banyak, sudah kita gawi, cinta jua kita lawan akhirat, otomatis kena, otomatis hati kita tuh insya Allah nyaman dan kita bakal nyaman jua. Kita bakal nyaman. Di mana? Di sana kena, di sana, di sana, di sana. Jadi seada-adanya tuh kada jadi masalah. Yang penting makan bisa, sudah minum bisa, ya kalo, guring kawa lawan bini, ya kalo, biasa itu. Apalagi hakun bini membiniakan kita, mah syukurnya. Kada apa-apa, nikmat paling ganal ya kalo lah. Nang kaya itu tuh. Nya nang kisah di dunia aja, apalagi di sana kena. Luar biasa lagi nyamannya di sana tuh, apabila nyaman. Tapi mun seandai kada nyaman pang, kita jua nang sakit. Nah, itu pang kita jua. Tapi mudah-mudahan lah, mudah-mudahan kita, hati kita berfokus gasan ka sana, gasan ka akhirat, kada untuk dunia, mudah-mudahan nih. Adapun hubbud dunya, yakni kasih atau cinta kepada dunia, maka itu dicela oleh hukum syara, maka itu dilarang oleh hukum Islam. Dan itu asal segala sifat kejahatan yang membinasakan akan manusia. Jelas ya lah pian di situ. Jadi asal-asal, awal-awal sifat nang bikin kita habis, yang bikin kita hancur, akhlak kita kada baik, atau budi pekerti kita, atau gawian kita nang maulah kada bagus, apa tadi? Hubbud dunya. Nah, itu. Hubbud dunya nang maulah sakalinya. Nang asal muasalnya kita disuruh beakhlak baik, kenapa kada mau baik-baik? Sakalinya hubbud dunya, cinta lawan dunia sakalinya. Sampai-sampai pulang kita bisa memusuhi kawan dikarena apa ya? Dikarena culas handaknya kita lawan dunia itu. Nyakanya kita culas lawan kawan kita tuh, dikarenanya itu. Dikarenanya itu. Makanya di sini dikisah bahwa ini sifat nang membinasakan. Nih, jelas ya lah pian. Artinya habis. Kada baik sama sekali itu pang. Kada setengah-setengah, kada. Nah, itu tuh. Satu sifat aja tuh. Seperti firman Allah Ta'ala, "من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه." Man, barang siapa, kana, adalah ia, yuridu, mengkehendaki, hartsal akhirah, perhiasan-perhiasan akhirat, atau kenyamanan-kenyamanan akhirat, nazid lahu fi harsihi, maka akan kami tambah, ya Allah Ta'ala, fi harsihi, daripada kenyamanan dan perhiasannya itu. Wa man kana yuridu harsad dunya, siapa orang yang ia hatinya berkehendak untuk mencari kelezatan atau kenyamanan atau perhiasan dunia, perhiasan dunia, nu'tihi minha, kami bari, ya Allah Ta'ala. Seandai orang itu niatnya handak gasan dunia, kami bari. Wa ma lahu fil akhirah, tetapinya tidak ada baginya fil akhirah, untuk di negeri akhirat tu kada dapat inya. Kanapa jadi kada dapat ya? Dikarena dunia sudah dicintainya, itu pang. Jadi kada dapat lagi. Min nasib, sedikit jua pun kada dapat lagi. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hubbud dunya rasul khati'ah." Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bapadah-padahan, bapasan Nabi kita kepada umatnya, ujar sidin, ujar Nabi kita, kasih dunia itu, cinta dunia itu, yaitu kepala segala kesalahan. Kepalanya itu dan kepala segala kejahatan. Nah, itu pang. Ya, jar guru, kenapa jadi bisa culas? Kenapa jadi bisa badusta? Kenapa jadi bisa mambunguli urang? Satu aja, handak dunia sakalinya, han. Atau niatnya gasan dunia. Itu ja. Jakanya dunia ini nah kada dipikirakannya, kada cinta lawan dunia, kada mungkin pang manculasi kawan, kada mungkin pang mambunguli kawan tu, kada mungkin, apalagi badusta, kada mungkin, kada mungkin. Dikarenanya itu cinta lawan dunia, model kaya hati ni, model kaya kada percaya lih lawan akhirat. Jangan sampai kaya itu kita, jangan sampai. Model-modelnya tu nah Allah Ta'ala mambiarakan urang baiman tuh model, padahal kada kaitu, kalau pian kada kaitu. Amun urang itu nah tulak ka majelis ilmu, tulak menuntut ilmu, insya Allah Allah Ta'ala zaminkan, dijaminkan lawan Allah Ta'ala rizki nang urang penuntutnya itu. Jadi kada mungkin urang nang menuntut ilmu itu kadada bisi rajaki, kada mungkin. Napa lagi nang disedih-sedihakan? Juaan sudah nang disedih-sedihakan tu. Jangan dirista-ristakan, jangan dikeluh kesahkan. Tuhan tu tahu isi hati kita tu. Tahu Allah Ta'ala lawan hati kita. Bakacamuk nih hati kita, maharap lawan rezeki lawan Allah Ta'ala. Memangnya Allah Ta'ala kada mambari rezeki pun lawan kita. Siang malam dibari rezekinya banar lawan kita nih Allah Ta'ala. Masih ja kah lagi kita manyambati sidin, masih ja kita marasa kurang kah? Kada mungkin kalau inya baiman. Kalau bujur-bujur baiman tu kada mungkin. Kada mungkin kaya itu. Inya pasti basyukur. Insya Allah basyukur. Dan kada mungkin jua Allah Ta'ala kada mambari rezeki. Kenapa jar? Karena urangnya manuntut ilmu agama. Nah itu, kada mungkin, kada mungkin, kada mungkin. Apa jar? Apa di dalamnya? Nah, kada ingat ulun hadisnya. Nah, apa? Talabul ilmi takaffalallahu ta'ala birizqihi. Jar Nabi kita tu lah. Jar Nabi kita tu. Pesan wasiat Nabi kita, apa jar Nabi kita? Talabul ilmi, penuntut ilmu agama. Takaffalallah, menjaminkan Allah Ta'ala ala rizki, atas rezekinya. Dijaminakan Allah Ta'ala rezekinya, ujar Nabi kita. Kada ujar Palui, kada ya. Ya Rasulullah, ya Habibullah. Mudahan hati kita tu lah bujur-bujur yakin, mudah-mudahan. Dan selalu tawajuhnya ke sana, mudah-mudahan. Habis sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kepada Nabi kita, Nabi yang kita sayangi, ujar sidin apa? Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Itulah, itulah. Bermula dunia itu, ujar Nabi kita, penjaranya orang nang baiman, kesengsaraannya orang nang baiman. Dan seharusnya orang baiman jangan terlalu mempermasalahkan tentang dunia itu. Jelas aja kalau pian tu, ujar Nabi kita kaya itu. Jadi urang nang baiman biasa-biasa aja amun masalah dunia. Tapi kalau masalah untuk akhirat, jangan sampai biasa-biasa. Harus luar biasa ya. Kalau di antaranya baamalan, di antaranya nuntut ilmu, di antaranya baibadat. Nah, itu di antaranya. Jadi itu jangan sampai biasa-biasa. Mun baiman, kalau baiman. Nah, tapi kalau seandainya kafir, seandainya kada baiman, atau seandainya kufur, otomatis cinta lawan dunia itu. Nah, mudahan kita kada kaya itu. Mudahan kada kaya itu. Nah, inya pastinya kaya itulah kalau orang kafir atau kalau orang kufur atau pasti kaya itunya. Dunia ini kada hakun ketinggalan. Ketinggalan tu kada hakun. Umpamanya tu lah, urang beisi rumah atau beisi model rumah terbaru, inya handak jua nang kaya itu. Atau seandainya baju model terbaru, inya handak jua nang kaya itu tu, hati-hati tu. Itu hati-hati banar kita mun seandainya ada sifat nang kaya itu, hati-hati. Atau seandai kawan ada bisi harta, kita rasa handak memiliki harta nang kaya kawan itu tu, hati-hati tu, hati-hati. Hati-hati tu awal-awal sifat hubbud dunia tu masuk ke kita. Nah, tinggalnya kita aja lagi melawaninya tu kaya apa. Tinggalnya kitanya lagi melawani pun nang kaya apa caranya. Hati-hatilah, hati-hati. Intinya apa? Amun seandainya dunia ada di urang, di kita kadada, biasa-biasa aja kita, kada papa. Aman-aman aja, insya Allah kada papa. Nya habis-habisnya tu mati jua ai kena ya, kalaupun mati kada dibawa. Kadada pernah kalo lah kita melihat orang Islam tu mati dibawa kapal, kada kalo lah. Atau dibawa nang apa, alat-alat kita tu adalah, kadada kalo lah, rumah kada dibawa, motor kada dibawa, jangankan itu, bini gin kada dibawa jua. Kan bagusnya tu lah, nang sapakawalan guring tu. Kawan bamain, kawan bacanda, kawan bakisah-kisah, ya kada pun jua dibawa bini han. Padahal tu jaka istilah lah, mun bujur setia ja pian lawan ulun, ya otomatis sampai ka mati nih mesti mangawani ulun, ya sakalinya bah, ya jar guru tahi palat jar sidin. Ya kalo? Kisahnya ja cinta bah. Rambutinya lah ya. Ya Rasulullah, ya Habibullah, mudah-mudahan kita paham, mudah-mudahan kita sadar berataan ya Allah pian. Tapi insya Allah kalau buhan ini sadar berataan pang lah, insya Allah. Insya Allah, rezeki nang paling ganal tu ilmu agama. Jadi seandai kita duduk di sini di majelis taklim, alhamdulillah kita dapat malam ini rezeki nang langsung dari Allah Ta'ala. Itu nang Allah Ta'ala ridho luar biasanya. Mun seandai kita memiliki itu, insya Allah itu paling ganal dan disukai oleh Rasulullah. Insya Allah, insya Allah. Jadi rezeki ilmu agama tu paling besar, paling ganal daripada nang lain. Alhamdulillah, kawa badudukan kita nang kaya ini, nah, syukur banar, alhamdulillah. Bersyukur, boleh kita berbangga diri dengan kisah, dengan takdir Allah Ta'ala nang sudah ditakdirakan ke kita tu, boleh, kada apa-apa. Dikarena apa ya? Dikarena kita senang, dikarena kita paham ya kalo lawan Allah. Jadi kada jadi masalah tu mun kita tu berbangga diri sedikit. Boleh lah, dibolehkan kaya itu di dalam kitab Ihya tu boleh. Boleh kita orang nang baiman, kita ditakdirakan di dalam kebaikan. Kita senang boleh hukumnya itu. Dikarena kita, alhamdulillah, merasa, kita merasa bahwa kita ini mudah-mudahan dimasukakan ke dalam rahmatnya. Nah, itu boleh kaya itu lah, boleh kaya itu. Tapi mun seandainya urang nih, kada di posisi kita nang yang melakukan kebaikan, kita doakan. Jangan kita hina, kada boleh kita menghina urang kita. Nah, kita sebagainya orang nang baiman, nang dianjurkan oleh guru-guru kita, kita doakan inya. Seandai inya tu kada gawian kebaikan, kada gawian nang bagus-bagus, kita doakan inya lah. Kita doakan, mudahan inya baik, mudahan inya umpat jua menuntut ilmu agama, umpat jua ke majelis taklim. Mudah-mudahan ya, di mana-mana ya banyak ya majelis taklim tu ya, kalau bukan hanya di sini, kada, di lain-lain gin banyak aja jua. Banyak aja. Yang penting mudah-mudahan aja tu rajinan untuk menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan aja ya. Karena warisan Rasulullah di mana dapatnya? Di majelis ilmu. Kada di majelis kopi pang lih. Di kafe-kafe tu kadada. Kadada di situ. Dan seandai jua ada, adabnya kadada. Adabnya suulnya, adabnya tu kadada. Ya kalau seandai di situ tuh dibacaakan umpama, adabnya kadada. Kenapa jadi kaya itu? Ya adabnya kadada pang. Adabnya kadada. Ya Rasulullah, ya Habiballah. Lagi. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, san pepadah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bagi umatnya, ad-dunya, ad-dunya mal'unah. Dunia itu dilaknat. Itulah, dunia itu dilaknat, dilaknat. Wa mal'unun, dan dilaknat ma fiha, apa nang ada di dalamnya. Kan, dunianya sudah dilaknat dan di dalamnya itu jua dilaknat. Illa, terkecuali, ma kana lillah, apa-apa nang ada karena Allah haja nang kada dilaknat. Minha, daripadanya. Jadi selain urang nang ingat lawan Allah, selain urang nang handak parak lawan Allah atau menjalanakan sunnahnya Rasulullah, selain daripada itu barataan semua dilaknat. Apa aja tuh? Anak kambing kah pian? Siapa kah? Seandai anak kambing itu inya kada ingat lawan Allah, kada betasbih lawan Allah, kada cinta lawan Allah, dilaknat inya. Jelas saja, apalagi kita manusia nang baakal gini. Kan kambing nang kada baakal aja dilaknat mun inya kada cinta, mun inya kada batasbih lawan Allah. Itu tu lah, pian. Jelas banar tu sudah nang dikisahakan. Siapa nang mangisah aja? Nabi nang mangisah itu. Leh, nah itu pang. Yang kaya contoh ani korek nah, pian. Korek, mik, kitab, siwak. Mun siwak ngini kadada manfaat kita gasan parak lawan Allah, dilaknat ni siwak. Atau korek sama, kita kada bamanfaat, kada mandakatakan kita lawan Allah Ta'ala, dilaknat jua. Baju ulun, kupiah, barataan, meja kah, apa kah, barataan. Barataan dilaknat lawan Allah Ta'ala. Dilaknat tu kada diketujui lah, bakal dihancurakan kena, itu maksudnya dilaknat tu. Jaka bahasa kasarnya tu lah, minta maaf leh, brengsek kah ja, nah kaitu laknat tu modelnya tu. Itu jaka bahasa kitanya tu kaitu. Sudah diulah tapi kada anu, kada pas digunaakan tu mal'unun tu. Nah itu pian. Mudah-mudahan ai, mudah-mudahan kita seberataan ini, nah, mudahan kada dilaknat lawan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan leh baju kita, kopiah kita nang kita pakai nah, mudahan gunanya gasan dekat kita lawan Allah Ta'ala, gasan supaya Allah tu nyaman lawan kita. Mudah-mudahan kaitu ya kalo, kapal kah apa kah, keadaan kita kah, mudahan berataan tu parak kita lawan Allah Ta'ala. Mun seandai kada parak, ngalih kena kita. Nah, itu aja tu ya kalo. HP kah sama jua HP. HP, kendaraan, motor, apa aja. Awak kita pun sama aja jua. Ya leh, awak kita, ya, macam-macam ai. Pokoknya berataan lah nang ada di alam dunia, mau nang di luar, mau nang di dalam, semua amunnya itu kada ingat lawan Allah, kada batasbih lawan Allah, atau seandainya kada maikuti anjuran nang dianjurakan lawan Allah, dilaknat. Habis kisah. Jelas aja leh, pian. Jelas banar sudah. Itu di antaranya kaya itu. Dan lagi sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bapadah Nabi kita, pesan Nabi kita, "Lau kanatid dunya tazinu indallah." Jikalau adalah ini dunia, ujar Nabi kita, tazinu, setimbang ia, indallah, di sisi Allah, janaha ba'udah. Apa jaka kita tu sayap, sekecil sayapnya nyamuk gitu nah ya. Seandainya, jar Rasulullah, dunia tu sekecil sayapnya semut, sayapnya nyamuk lah. Oke. Jadi nyamuk gin halus banar, apalagi sayapnya halus banar lagi. Apa jar? Ma saqa kafiran. Niscaya akan aku hancurkan atau kada aku kanyangi, aku hauskan kafiran, akan orang-orang kafir, minha, daripadanya. Syurba ma, artinya kada akan kuberi minum oleh orang nang kafir walau seteguk air. Nah, itu. Jikalau halus. Nah, itu pang. Apa jar bahasa kitanya tuh hikmahnya jar apa? Dunia ngini lah padahalnya kecil tuh. Nah, cuman nang maminumnya itu urang-urang nang kafir. Kenapa jadi kaya itu? Jadi karanakan jannatul kafir. Itu pang lah. Jadi kita jangan umpat minum di situ. Mun seandainya kita handak umpat minum, kita niatakan mudahan dengan karena kita minum di situ, mudahan parak kita lawan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kaya itu lah kita, mudah-mudahan lah baju kita, awak kita, anak bini kita, mudahan berataan parak lawan Allah Ta'ala. Intinya hukum-hukum Allah Ta'ala paling kadanya tahu dulu ya kalo pian. Intinya nang kaya itu ya. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kepada Nabi kita, "Man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi, wa man ahabba akhiratahu adarra bi dunyahu, fa athiru ma yabqa ala ma yafna." Itu jar Nabi kita, bijaksana Nabi kita ni lah. Man ahabba, siapa orang, jar Nabi kita, nang cinta, dunyahu, akan dunianya, adarra bi akhiratihi, niscaya mudarat bagi akhiratnya. Artinya kada cinta inya untuk akhirat itu. Amun inya sudah cinta dunia. Tapi kalau seandai inya cinta akhirat, insya Allah dunia kada mau lagi cinta inya. Seandai sakit dunia tu kada papa bagi inya nang cinta akhirat. Tapi kalau seandai inya masih cinta dunia, kada mungkin nyaman di akhirat dan kada mungkin mamikirakan kisah akhirat. Jelas ja leh pian lah. Fa athiru ma yabqa, maka banyak-banyak bapikir. Itu jua bahasa kitanya kaitu lah. Maka banyak-banyak bapikir, maka banyak-banyak dipilih yang mana nang kakal, nang mana nang kada kakal, nang mana nang bujur-bujur kakal, nang mana nang bujur-bujur hancur. Kaitu jua lah pian lah. Itu bijaksana tuh. Jadi nang kakal nang mana, nah bagusnya itu nang dicintai. Ujar siapa tadi ya? Ujar Rasulullah. Tapi kalau seandainya itu kada kakal, jangan dicintai, jar Rasulullah. Nah, itu bagusnya Rasulullah nah. Sidin mamadahi kada membunguli Rasulullah itu lawan kita. Dipadahkan nang bujur, nang kaya ini pun pintar ai, jar sidin. Ikam handak nyaman kah, ni kaya ini jalannya, aku kada membunguli, jar sidin. Nah, cuman kita nang macal. Ya kalo lah, pian. Kita nang macal. Kita ni nakal, ya kalo lah. Nakal kita. Kanapa yang jadi nakal? Ya itu pang, melawan tarus. Kenapa jadi itu pang melawan? Ya Rasulullah, mudahan jangan melawan lawan Rasulullah. Mudahan sedikit jangan melawan. Nang ujar Rasulullah kaya itu sudah, handak nyaman, laksanakan. Laksanakan tuh nih. Seada-adanya aja dunia, seada-adanya aja. Tapi tetap jua dicari lih, tetap dunia tu dicari, bukan masalah seada-adanya tu kada dicari, kada, tetap jua kita berusaha untuk mencari dunia. Nah, cuman kita berusahanya itu bukan untuk mencintai dunia atau bukan untuk banyak-banyak mendapatakan dunia, kada, sekadarnya aja kita ambil dunia ta. Apa jar? Ad-dunya fi aidina la fi qulubina. Dunia itu kami pegang, jar bubuhan wali Allah Ta'ala, jar urang soleh kaya itu. Dunia ini kami miliki, tapi kami kada mencintai dunia. Artinya apa jar guru? Boleh jadi inya mencari dunia, nah, tetapi inya kada cinta lawan dunia. Tetap jua disuruh kita mencari dunia, tetap. Nah, cuman jangan jatuh cinta, jangan jatuh cinta kita lawan dunia. Mun seandainya dibari, syukur, seandainya kada dapat, sudah, berusaha lagi esok. Jaka ada lagi waktu hari esok teh, silahkan handak berusaha. Nah, itu tah habis ya kalau pian. Syahdan, perhatian banar-banar. Artinya di anu tu apa, jaka bahasa kitanya tu, dangari bujur-bujur jar sidin. Jangan sampai mangantuk, ya, jaka bahasa anu ni apa, jaka bahasa pengarang kitab ni, nah, aku yoyoh maulah kitab, jangan kada didangari. Kalimat syahdan ni, itu tu lah, harus bujur-bujur. Dan murad yang dimaksud dengan dunia, murad tu dimaksud aja gin nyaman berarti. Yang dimaksud dengan dunia itu, yaitu tiap-tiap kelakuan, tiap-tiap segala pekerjaan atau perbuatan yang dahulu, yang sebelum daripada mati, yang tiada memberi manfaat akan dirinya. Nah, jelas ja kalau pian sudah. Nah, atau kada ada manfaatnya. Intinya, cinta lawan dunia, bersenang-senang, behimat-himat gasan dunia itu kadada sama sekali manfaat. Gasan siapa? Gasan dirinya seorang. Jelas ai lih? Ya Rasulullah. Akan dirinya setelah daripada matinya. Itu pang. Dan murad yang dimaksud dengan akhirat, yaitu tiap-tiap segala pekerjaan atau tiap-tiap kelakuan yang setelah daripada mati. Adapun kelakuan di dalam dunia yang memberi manfaat akan dia kemudian daripada mati, setelah daripada mati itu yang memberi manfaat seperti ilmu. Ilmu agama adalah ya, ilmu nang mendekatakan kita lawan Allah, ilmu nang menambah cinta kita lawan Allah, itu ilmu. Nang kita tuntut tuh, nang akan memberi manfaat lawan kita, apa aja ilmunya? Seandainya bahasa Inggris nih, seandainya kita nih belajar bahasa Inggris, umpama, itu gasan mendekatakan kita lawan wali-wali nang orang Inggris, atau handak gasan kita dekat lawan Allah, atau barang nang seandai kita cinta lawan Rasulullah bisa jua. Nah, itu bagus dituntut. Amun itu. Nah, itu tuh lah. Mudah-mudahan ini, mudah-mudahan, mudah-mudahan. Ya Rasulullah. Pamulaannya ilmu lah, ya. Ilmu agama dan amal. Jelas ya lah, ya. Dan pekerjaan yang sebelumnya kita harus ada beisi ilmunya. Kan gitulah, pian. Jadi kada sembarangan jua amal nih. Perbuatan maksudnya tuh kada sembarangan. Artinya apa nang dituntunakan oleh Rasulullah, nah itu nang kita gawi, ya kan gitu. Yang memberi manfaat akan akhirat, maka yaitu dibilang, dihitung daripada amal akhirat. Jelas ya lah, ya. Amal akhirat, macam kaya amal-amal akhirat tuh. Makanya contoh kita dudukan, contoh kita beribadat, bertasbih, nolongi urang di karena Allah. Seandainya jua kita baimpak, basadakah, membantu urang, nah, berataannya tu amal akhirat tak. Amun banyak kita itu bisi, banyak kita melakukan itu, insya Allah, insya Allah nyaman kena, manfaat kena kita di mana, di akhirat. Insya Allah manfaat. Insya Allah, insya Allah. Ini kada ujar ulun lah, lain lah. Lain jua ujar pengarang, lain jua. Ini ujar Rasulullah seberataan nang di dalam di sini. Jadi insya Allah urang nang bujur-bujur imannya kuat, imannya sempurna, pasti melakukan. Tapi kalau seandainya kada kuat, kada sempurna, itu pang kada melakukan atau koler. Itu pang. Jadi kaitu aja, amun koler, amun kada melakukan, berarti kada percaya. Ini itu adalah berarti kada percayanya lawan Allah, lawan Rasulullah. Tapi kada pang, insya Allah kalau bubuhan pian ni kada ada koler, pasti malakuakan. Atau bisa jua jar guru mungkin imannya tu masih naik turun, naik turun jar sidin, atau masih lemah jar sidin leh. Mungkin kaya itu. Tapi kada, insya Allah kalau bubuhan pian ni baik-baik imannya, ya kalo, aman-aman imannya, insya Allah. Dan jikalau ada daripada sekira-kira rupa amalnya itu di dalam dunia sekalipun, walau hanya dicita-citakannya, walau hanya diniatakannya tuh, dapat aja jua kan? Ya. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hubbiba ilayya min dunyakum salas." Aku, jar Nabi kita, diberi cinta, ilayya, kepadaku. Tuhanku, jar Nabi kita, memberi aku nih cinta, min dunyakum, daripada ini dunia, jar Nabi kita, salas, tiga, jar Nabi kita. Aku nang di dalam dunia nang sangat kusenangi. Nang pertama, at-tibu, baharum-haruman. Nah, itulah ya. Inya pian handak menjalanakan sunnah, bisa pian bahaharuman banyak, baminyak harum, nang baik-baik ai. Jadi artiannya jangan sampai ketuju tu kita babau nang kada baik kah. Nah, itu, jangan sampai kita ketuju kaya itu, ya, baminyak-minyak harum. Jadi karena Nabi senang kaya itu pang. Nabi itu senang baharum-haruman. Kan kaya itu nah. Ya, sampai-sampai dikisah jar bahari Anas ibn Malik tah. Jar sidin, aku, jar sidin, ada satu makanan nang aku kada senang luar biasa lawan makanan itu. Sekalinya aku melihat Nabi memakan makanan nang kada kusenangi. Apa ujar Anas bin Malik? Aku, jar sidin, berusaha, kupaksa-paksa ku makan makanan itu, jar sidin. Padahal aku ni kada ketuju sama sekali lawan makanan itu, jar. Ujar Anas bin Malik. Tapi kupaksa. Akhirnya, ujar sidin, sekarang aku lebih senang dengan makanan itu, jar sidin. Itu urang bahari, ya kalo. Urang bahari tu kaya itu. Apa aja nang disenangi Nabi, inya senang jua. Mun seandainya Nabi kada ketuju pang, inya kada ketuju jua. Itu urang bahari. Nah, mudah-mudahan kita dapat berkat urang bahari kaya itu jua. Mudah-mudahan leh. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan. At-tibu, jar Nabi kita. Artinya nang kusenangi di dalam dunia ini at-tibu. At-tibu tu baharum-haruman. Wan nisa, dan bibinian. Nah, itu. Nabi ketuju lawan bibinian. Ya. An-nisa tu jamak lah. Maksudnya jamak itu banyak. Boleh jadi anak kita, bini kita, keluarga kita, anak murid kita, berataan. Bisa jua bini kita dua tiga boleh, silakan. Mun mampu ha leh. An-nisa, Nabi senang lawan bibinian. Maksudnya senang tu boleh jadi di sini diartiakan untuk menyenangkan hati bibinian. Itulah pian mungkin kaya itu kalo. Nah, ini handak banyak bini silakan. Kada apa-apa, asal sanggup aja. Nah, itu. Wa ju'ilat qurratu aini, dan dijadikan pendingin lebih daripada nang dua itu di dalam hatiku, jar Nabi, fis shalah, pada di dalam sembahyang. Nah, itulah pian. Artinya lebih yang paling pertama, nang paling kusenangi itu apa? Sembahyang, jar Nabi kita. Nang di dalam sembahyang itu nang paling kusenangi. Fis shalah, pada di dalam sembahyang. Itulah pian maksudnya. Bukan sembahyangnya kada, tapi di dalam sembahyangnya. Tapi kita boleh aja jua maartiakan sembahyang, boleh. Boleh. Cuman kalau dalam apa? Dalam hikmah nang kita ambil di dalam kalimat ini, di dalam sembahyang itu nang Nabi ketujui. Kenapa ya, jar guru-guru, kenapa jadi sawat nang kaya itu? Karena itu pang. Di dalam sembahyang Nabi kita bisa memandang lawan Allah Ta'ala, melihat lawan Allah Ta'ala di situ. Batamuan pulang jar Nabi kita, jaka bahasanya mungkin kaya itu lah. Mudah-mudahan pun kita jua senang di dalam sembahyang kita, mudah-mudahan. Mudah-mudahan sembahyang kita ni baik-baik barataan. Mudahan jangan lupa-lupa lagi kita sembahyang leh. Mudah-mudahan nang jaka bahasa awalnya sembahyang tu takbir yang pertama, mudahan ingat sampai ka salam lah. Mudahan. Mudahan, mudahan, mudahan. Apa jar tadi nang di dalam Quran tadi? Walladzina yu'minuna bil akhirah, dan orang-orang nang baiman bujur inya bil akhirah, dengan kisah-kisah akhirat, yu'minuna bih, beriman jua inya dengannya Quran. Apa sambungannya? Wahum, mereka nang beriman lawan akhirat, mereka nang percaya lawan kisah-kisah Quran, wahum ala salatihim, atas sembahyangnya mereka tadi nang percaya lawan akhirat, lawan Quran, yuhafizun, terjaga sembahyang mereka itu. Aman sembahyang mereka itu, khusyuk sembahyangnya. Jadi kadada sama sekali lupa lawan Allah Ta'ala, ya kalo. Nah, itu pang, jaka urang nih handak sembahyang kada sing lupaan, handak sembahyang ingat banar lawan Allah, bujur-bujur beiman lawan akhirat, bujur-bujur percaya lawan Quran. Tapi kalau masih belum percaya, ya kakaitu aja sembahyang. Sembahyang kakaitu aja. Anu jar, aku tadi sembahyang kada karasaan, ya sorang jua kada percaya lawan Quran. Kada percaya jua lawan akhirat tuh. Jakanya percaya, insya Allah karasaan sembahyang. Karasaan sembahyang. Ini Quran ini luas lah pengertiannya. Quran ini luas pengertiannya. Quran ini luas. Jadi dalam situ jua ada Nabi, ya kalo pian. Di dalam situ jua ada Allah. Di dalam situ jua ada jua guru kita di situ. Ada jua orang soleh di situ. Mun seandainya ada orang soleh, kita kada percaya, nah itu sama. Sama. Sama nang kakaya itu sama. Otomatis kita sembahyang kita kurang jua, kada sama kaya orang nang bujur tuh. Kada sama. Nah, sedikit lagi nih, ya, nah, sedikit lagi. Dan sesungguhnya dibilangkan, ditulis atau dibilangkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam akan sembahyang itu daripada dunia, dikarena kelakuan sembahyang itu dengan anggota yang zahir di dalam dunia, tetapi pahalanya itu adalah manfaat di dalam akhirat. Maka yaitu dinamakan amal akhirah. Itu jelaslah pian. Dan ketahui olehmu bahwasanya dunia itu atau hakikat dunianya itu tiada semata-mata dicela dan tiada semata-mata dipuji. Artinya biasa-biasa aja kaytu lah. Dipuji jangan jua, dicela bujur jangan jua. Nah, itu jaka maksudnya kaytu. Hakikat dunia lah, hakikat dunia. Ada tadi nang dikisah syariat dunia, ada ini dikisah masalah hakikat dunia. Dikarena dunia itu jika tidak memberi manfaat kepada akhirat, maka itu nang dicela oleh syara, maka itu nang dilarang oleh hukum Islam. Nah, itu amunnya kada manfaat. Mun manfaat kada dicela. Dan jika memberi manfaat ia kepada akhirat, maka itu nang dipuji oleh hukum syara, itu nang disenangi oleh Nabi kita. Seperti sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dunia ini tempat orang bercocok tanam, tempat orang bercocok tanam atau berbandang-bandang di akhirat. Yakni dunia itu tempat menghasilkan akan bekal di dalam akhirat. Dikarena dunia itu tempat perniagaan akhirat. Nah, itulah ya. Ini sampai situ aja gin dulu lah. Ya, mudah-mudahan dengan berkah sedikit nang dibaca kitab Hidayatus Salikin, kita seberataan bisa mengamalkan, dan mudah-mudahan kita, mudah-mudahan iman kita semakin dikuat-kuatkan supaya kita nyaman mengerjakan apa nang dianjurkan lawan Rasulullah. Dan yang kedua, mudahan dosa kita nang telah lalu, mudahan Allah Ta'ala ampuni berataan. Nang dosa kita nang lalai, dosa kita nang hubbud dunya, dosa kita nang kada baik hati lawan urang, dosa kita nang keseringan mengeluh lawan Allah, mudahan diampuni lawan sidin. Dikarena kita yakin haja Allah Ta'ala pemurah luar biasa. Insya Allah, amun kita bujur-bujur maminta lawan Allah, insya Allah dikabulkan lawan Allah. Allah Ta'ala kada seke lah, kada pelit Allah Ta'ala. Jadi mudah-mudahan kita berataan dikabulkan segala hajat nang baik-baik. Mudahan Tuhan mamasukakan kita ka dalam surga bi ghairi hisab sabarataan. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.